Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin terus berupaya memerangi penyalahgunaan narkoba wan zat adiktif lainnya. Bahkan melalui Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin, kegiatan operasional pun terus ditingkatkan, namun masih saja ada urang nang menggunakannya. Pemerintah Kota Banjarmasin terus berupaya memerangi penyalahgunaan narkoba wan zat adiktif lainnya. Bahkan melalui Satuan Polisi Pamong Praja Banjarmasin, kegiatan operasional pun terus ditingkatkan. Namun masih saja ada urang nang menggunakannya. Kepala Seksi Operasional wan Pengendalian Satpol PP Banjarmasin, Nur Fahmi Arif Rida, wayah rapat koordinasi lintas sektoral nang dihadiri Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansah di Rumah Makan Prambanan, Jalan Japri Jamjam, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Senin 24 Juni 2019 menyatakan, Satpol PP Banjarmasin terus berupaya menertibkan pengguna lem, zenit, dan penghirup bau bensin. Bahkan beberapa laporan warga terus ditindaklanjuti, nang kaya menyikapi laporan warga di kawasan Sungai Andai, Banjarmasin Utara, nang menyatakan adanya penyalahgunaan lempox. Namun wayah didatangi, ternyata mereka sudah membubarkan diri. Nur Fahmi Arif Ridho pun mengeluhkan mengenai urang-urang nang diamankan sehabis dijaring dalam operasi, karena setelah diserahkan ke Dinas Sosial Banjarmasin untuk dilakukan pembinaan kada berapa lawas setelah keluar, ada sebagian dari mereka nang kemudian terjaring kembali. Nur Fahmi Arif Ridho pun meminta adanya kerjasama antara instansi terkait karena diakuinya bila dinasnya kadada tugas dalam melakukan pembinaan. Ada sebagian yang kita serahkan ke dinas sosial gitu loh. Dinas sosial di rumah singgah. Nah, sampai di sana itu kami belum tahu nih tindak lanjutnya seperti apa sih. Nah, itu. Soalnya kalau gambarannya kalau mereka setelah sampai di dinas sosial tidak beberapa lama setelah dibina di sana dilepas tanpa ada perkembangannya, saya yakin kalau kembali ke lingkungannya akan kembali seperti itu lagi. Nah, itu dia, Bu. Itu makanya. Sementara itu, Kepala BNN Banjarmasin AKBP Nurmawati pun mempertanyakan tindak lanjut dari pemerintah kota setelah bubuhan penyalahgunaan narkoba wan zat adiktif lainnya ini diamankan. Karena kalau kadada pembinaan, maka sama saja pengamanan nang dilakukan menjadi sia-sia. Mungkin kita bukan tim-tim apalah bagaimana-bagaimana hasil kegiatan yang dilakukan oleh Pol PP lah atau tim kita nanti, Bapak. Itu tindak lanjutnya tuh apa? Kalau cuma ngacaki orang, bawa suatu tempat, bagi dia makan, sama aja bohong. Wakil Wali Kota Banjarmasin Hermansah wayah ditakoni Prima TV mamadahakan, rapat koordinasi ini salah satu langkah pencegahan terhadap penyakit masyarakat supaya permasalahannya bisa terselesaikan dari hulu hingga ke hilir. Politisi PDI Perjuangan ini pun berharap aparat nang berwenang lebih mengintensifkan pengawasan terhadap barang-barang nang mengandung zat adiktif lainnya, nang kaya zenit wan lempox serta pencium bau bensin. Terbatas, kada bisa menindaklanjuti sampai sejauh mana. Nah, ini kan ada perlu kerjasama-kerjasama dengan pihak-pihak yang lain terkait. Nah, termasuk tadi kan dinas sosial, termasuk juga Depag gitu, Departemen Agama. Bagaimana mereka juga, apa namanya, ini kejadian-kejadian yang ngelem kemudian bensin juga dicampur segala macam. Nah, ini kan juga salah satunya bagaimana persoalan ini bisa tuntas setuntas-tuntasnya. Jangan sampai setengah-setengah. Makanya segala anggaran, segala dengan pihak-pihak lain sudah kita bicarakan semuanya. Pak, ada harapan tersendiri, Pak, untuk warga, Pak, mungkin? Ya, makanya kita ini kan ingin warga Kota Banjarmasin ini, berkaitan sekarang ramainya ngelem, ya, alhamdulillah zenit kan sudah mulai hilang, agak turun drastis kan. Tapi ada lagi ini kan lem, kemudian dicampur bensin. Nah, ini kan perlu ada langkah-langkah yang makanya hari ini kita rapat itu salah satunya adalah membicarakan bagaimana ngelem ini bisa teratasi, bisa tidak ada lagi di Kota Banjarmasin. Makanya ada perlu langkah-langkah yang kita anukan, dan ini penyelesaiannya untuk melakukan itu kan bukan hanya tim aja, tapi kita ingin semua komponen masyarakat. Turut hadir dalam kegiatan nang digagas Badan Kesbangpolinmas Banjarmasin adalah perwakilan dari Polresta Banjarmasin wan Kejaksaan Negeri Banjarmasin, serta unsur masyarakat lainnya.